Parlamentu Nasionál sei diskute projetu lei kriminalizasaun difamasaun no injúria iha semana ne'e. Meza Parlamentu Nasionál tau ona iha ajenda plenária diskusaun ba projetu alterasaun Kódigu Penál kona-ba kriminalizasaun difamasaun no injúria. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, iha loron 6 fulan Jullu ne'e, deputadu sira sei hahú debate proposta ne'e iha faze jeneralidade. Segunda-feira ami sei iha lei rua. Ne'e mak ohin ha'u hato'o iha líder das bancadas. Ha'u hanoin deputadu sira iha Komisaun A integra liu ba ida-ne'e. Ha'u hanesan prezidente do Parlamentu, klaru ke proposta to'o mai, hatún ba, sira halo audições, klaru ke kartas complaint lubuk ida, ha'u espera ke sai atensaun dos deputados iha momentu de debate na especialidade para hodi hadi'a artigus ke iha krítikas durante audiénsias, no mós korrespondénsia entre órgauns balu ho Parlamentu Nasionál. Ne'ebé ha'u hanoin la iha problema. Sei bele hadi'a. Kona-ba deklarasaun Prezidente Repúblika ne'ebé hateten sei veta lei ne'e, Maria Fernanda Lay afirma atu promulga ka veta lei ruma ne'e kompeténsia konstitusionál Prezidente Repúblika nian. Ne'e kompeténsia, maibé kompeténsia prezidente nian atu veta ka lae. Mas asuntu ida ke ha'u hatete, krítika não é difamar. Ya? Ita-boot sira akompaña prosesu sira-ne'e hotu, iha média sosiál mós hanesan. Ne'ebé ita kritika ema, ita tenke iha étika, respeita direitu ema ne'e ninian. Labele ita ataka personalidade ema ne'e ninian, bolu naran oioin ke la merese. Ne'e difama. Tanba se tribunál seidauk hatete katak nia halo krime nune'e nune'e, ita bolu naran hanesan ne'e, ita viola direitu ema seluk nian, oke? Ya. Projetu alterasaun Kódigu Penál kona-ba kriminalizasaun difamasaun no injúria kontinua sai tema kontroversiál, tanba hasoru opozisaun husi Prezidente Repúblika, sosiedade sivíl no Konsellu de Imprensa, ne'ebé konsidera bele afeta ba liberdade espresaun no liberdade imprensa iha Timor-Leste. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.